mga broadcasters ng Pilipinas. Oras, alas 5:02. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon, ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Enot sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, inako kan Philippine National Police ang itinaong ultimatum na Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na pahampangon sa pagdangog kan Senado si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa laog nin 2 semana. Ini makalihis na magpahayag ng pagkadismayan senador dahil sa naghahaloy ang pagdangog manungod digdikan Senado, dai pa naglalataw ang alkalde poon kan suspenderon ini. Sinabi ni PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na pikukonsiderar nindang agyat ang pahayag kan senador. Gigibuhon nindaan gabos na makakaya kan PNP tanganing ihampang sa Senado ang suspendidong alkalde. Sa katakod man na bareta, pinag-inkaminar ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago si suspendidong Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na mag-surrender na sa mga otoridad. Sa taho ini ka nagpapadagos na manhunt operations tanganing masusog ang lokasyon kan alkalde. Sigun kay NBI Director Santiago, dai madidihado si Guo kung sa NBI ini masuko. Inabisuhan man kay ni an alkalde na maghampang sa pagdangod kang Senado. Sa ngunyan, siniguro naman ni Santiago na dahil sinda nagpupundo sagkod na dahil nahahanap si Guo. Puon ganyan na aldaw, Hulyo 31, dahil natutugutan ang pag-ako ng mga bagong hiring sa Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Kasunod ini kan naging orden ni Presidente Bongbong Marcos Jr. na punduhon ang operasyon kan gabos na POGO sa Pilipinas. Sigun kay PAGCOR Chairman Alejandro Tenco, ang lisensyang ipigtao kan PAGCOR asin pribileyo asin ang pribileyong ini ang pwedeng bawion ano man na oras. Nakatalaan man na makipaghuron ang PAGCOR sa mga POGO companies sa masunod na semana. Nasa 40,000 na Filipino workers hale sa 43 na legal POGOs ang apektado kan nationwide POGO ban. Inagyat di Manila 3rd District Representative Joel Chua si dating presidential spokesperson Abogado Harry Roque na magpakatotoo asin akunan sa iyang koneksyon sa duwang Chinese nationals na nadakop sa sarong harong sa Tuba, Benguet na kasabay siya sa Tagsadire. Sinabi ni Chua bilang dating opisyal kan gobyerno dapat maging honesto si Roque. Mensahe ini ni Chua kay Roque makalis na madakop dahil sa pagbalgar sa visa ang duwang dayuhan na pikukonsiderar na illegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO sa Bamban, Tarlac. Sa iba pang bareta, pigaadala na kan Departamento de Agrikultura ang tabang na posibleng itao sa mga parasirang apektado kan oil spill sa Bataan. Sigun kay Agriculture Secretary Francisco Chiu Laurel Jr., kaibanan sa mga pigaadalan iyon pagtaunin fuel subsidy sa apektadong mga parasira. Pigukonsiderar man ang posibleng alternative o kay alternative livelihood na iopresir na huhuguton sa Quick Response Fund kan ahensya.
Sa ngunyan, sinugo na kan sekretaryo ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na magpadara ng technical team tanganing maaraman ang posibleng interbensyon sa mga tinamaan kan oil spill. Maabot sa 350 milyones de pesos ang ipigtaong fundo kan Departamento kan Agrikultura para sa procurement kan bakuna kontra sa African Swine Fever. Kasunod ini kan pag-aprobar kan Food and Drug Administration sa paggamit kan AVAC ASF live vaccine hali sa Vietnam para mapugulan ang helang nahaloy ng problema kan swine industry sa nasyon. Target kan rollout kan bakuna sa ikatulong kabtang kan taon na papanginutan kan na Bureau of Animal Industry. Prioridad kaini ang mga clustered backyard farms, semi-commercial farms asin commercial enterprises. Sa ngunyan, piga sa pinal kan BAI ang guidelines para sa rollout kan bakuna katabang ang agricultural asin veterinary stakeholders. Magakaigwa man in public consultations bago ikasa ang bakunahan. Sa pinakaultimong datos kan BAI, maabot na sa 45 munisipios, hali sa 18 probinsyas sa nasyon ang may aktibong kaso kan AFSF. 22 na mga senadores ang nagpirma sa resolusyon tanganing parameters na suspenderon ng implementasyon kan Public Transport Modernization Program o PTMP na dating midbid bilang PUV Modernization Program. Sa mga senadores, solamenteng si Senador Riza Ontiveros anday nagpirma sa Senate Resolution numerado 1096 na nangapulan sa gobyerno na suspenderon ang implementasyon kan programa sagkod na day napapakarhay ang mga problema. Matatanda na sa pagdangog kan Senate Committee on Public Services kan Hulyo 23, tinino ni Senador Raffy Tulfo asin kan iba pang senadores ang bako planado asin hindaling implementasyon kan programa. Sa Senate President Attorney Francis Kitchis Escudero naman mismo ang nagrekomendar kan pagbilog ng resolution para sa sense of the Senate tanganing suspenderon ang modernization program. Nakapalaman sa resolusyon na malinaw ang pangangaipo na repasuhon asin giraray na i-assess ang epekto kan programa tanganing masimbagan ang kaaditan kan mga drivers asin operators na apektado kaini. Bareta sa ibang nasyon, inako kan Israel ang nangyaring airstrike sa Beirut, Lebanon. Sigun sa Israel, target nindan Hezbollah commander na responsable sa Mashdal Shams attacks kan nakaliis na Sabado. Naggamit ang Israel Defense Forces nin drone na nagpapalayog nin tulong missiles. Enot na nagpatanid si Hezbollah Chief Hassan Nasrallah na atakihon kan Israel ang capital na Beirut asin day sindamado ang isip na mag-atake sa Tel Aviv. Nagpatanid naman ang White House na ang pagbalos kan Israel anday matapos sa nasabing kariribukan sa lugar. Pinagkondenar naman kan Iran ang nasabing insidente kung saan madara ini ni mas matinding kariribukan. Ultimong detalyes kan Bareta sa lado kan sports, nagpalyar na makaabot sa finals kan women's 100-meter freestyle si Pinay swimmer Kayla Sanchez. Nagtapos ang Filipino-Canadian sa pang-7 asin pang-15 sa overall sa semifinals. Uminabot naman sa 54.21 segundos ang nairehistrong oras sa nasabing torneo. Matatandaan na nakalaog si Sanchez sa semis matapos makuha ang pang-10 pwesto sa overall sa hits category. Sa pangarang ka nagsururat sa kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, Tata Nems Flora sa Technical Control, sa IT si Jerome Nico Martinez. Ako po si Pio Fernandez. Salamat, marhay na hapon. Realize true comfort and relaxation at Dorotea